Setewa na bola nete wa bobe mosikone pambuke tokake ya babuso pele baoto kwalisa neba esoka nadiweke mwana okoma mosango nalingi setewa na bola nete wa nonsense mosikone bambuke tokake ya baboso ele bato kwalisa neba esoka. Atenge na moto abene dungu mbwa ndaku sepemo esima atenge na obene ndungu lina oimeno nje yetumbe owanwenge emabwe seto mutu mnyenge dititi obila nde ekwara sontanele nde disiku mwa peto obola mambo obongwa ebeyedi wo ebende biana bane babende basingedi bane beitombane nde jete ongoto na dilati ngoto ematenge na bona sango baje basontanele nyala mbudu. Matumba nde mabembwa onyola mimiangadu yani kapende tipo eno donc ti mapula pungu di ti pongo mpungu le lende bia njedi beno bwam mondele no bia se tona le pongo mpungu to la tengene jania yana batu bo ba mongena ba kwandi na la tengene jania ke ende bia miamasu mena biso nde di belmo la nga mempe o bia to njia onde e mapo. Na monga biana nje tumbe wenge omyosuma bemba batu ende ison nyana okwang didutate kunda kabuna nyango to kabuna sangu keman mesemepo sumele mwiso nina yete na punda nyina ebe na mutu tasete timsepo libambu nde dibie dije kabuna sangu mutabi nje akwa sano to lakisane muna sangu to muna nyango. Mausema na membamo bimbamo idi nanateme uja mausema oikumbemo bimbamo une nanateme unja. Manu meyawa mabongo.